pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang menyertai dalam perbaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-9 dalam kuartal 2 tahun 2022. Saya Sharon Tien akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Ratna. Setelah itu, kita akan mendengar berita misi yang akan disampaikan oleh Saudari Marvalina. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bound, manakala ringkasan pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Terry Velton Simon. Ingat hari Sabat dijadikan Tuhan, dijanjinya rahmat bagi kita sekalian, disegarkannya jiwa dan dihiburkannya, dikurniakannya berkat dan hilanglah penat. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Sucikanlah Sabat, ingatlah berbakti, serta pintalah rahmat pada hari suci. Dan jika kita turut firman Tuhan Yesus, hilanglah segala takut, tetaplah sentosa. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Hari kesukaan, hari perhentian, mari kita sembahkan nyanyian pujian. Betapalah besarnya kasih Tuhan kita, mari puji namanya, indah bagi kita. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Selamat hari Sabat harinya Tuhan. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk berita mission kita pada hari ini ialah Hari Tuhan yang Benar. Saya dibesarkan di rumah seorang pendeta di mana saya belajar tentang Tuhan, tetapi bukan tentang Sabat hari ke-7. Ayah saya, seorang pendeta evangelis, mengajarkan saya untuk menghormati semua agama, tetapi dia tidak bersedia menginjakkan kaki di gereja Masehi Advent hari ke-7 yang berada di kota kami dekat Luanda, Angola. Dia pernah mendengar rumor tentang gereja ini yang menakutinya, dan dia melarang saya serta anggota keluarga kami yang lain untuk ke gereja tersebut. Sebagai seorang yang sudah dewasa, saya pindah ke kota lain untuk bekerja dan saya tinggal bersama seorang paman dan keluarganya. Saya mulai belajar Alkitab setiap hari dengan beberapa rakan sekerja saat makan siang. Ada seorang Advent memimpin pelajaran Alkitab. Selain dia, semua menganggap bahwa hari Minggu adalah hari Tuhan. Penegasannya mengenai hari Sabtu membuat saya bingung. Saya ingin tahu lebih banyak lagi, jadi dia memberi saya buku Advent dan satu set rakaman khotbah oleh seorang evangelis Advent. Saya membaca buku dan menonton khotbah itu, dan konflik besar terjadi di dalam diri saya mengenai apakah saya akan memelihara hari Sabtu atau hari Minggu.
Suatu hari ketika saya pulang ke rumah, saya mendapati keluarga saya sedang menonton khotbah-khotbah itu. "Siapa pendeta ini?" paman saya bertanya. "Dia sangat cerdas, berbicara hanya apa yang tertulis di dalam Alkitab." Saya merenung. Saya juga ingin percaya hanya apa yang tertulis di dalam Alkitab. Saya mulai belajar Alkitab secara mandiri. Seraya saya membaca, saya telah temukan di dalam Alkitab. Saya berbicara tentang Sabat hari ke-7 yang disucikan pada akhir minggu penciptaan dalam Kejadian 2 ayat 2 hingga 3 dan diabadikan oleh jari Tuhan di atas batu 10 hukum dalam Keluaran 20 ayat 8 hingga 11. Saya mengingatkan mereka bahwa Yesus dengan setia memelihara Sabat hari ke-7 sewaktu berada di bumi, dan murid-muridnya mengikuti teladannya setelah dia kembali ke surga. "Mengapa kalian tidak mengajarkan kebenaran ini di gereja kita?" saya bertanya. Selagi ayah saya mendengarkan, para pemimpin gereja lainnya mengakui bahwa mereka telah mengetahui hari ke-7 itu adalah hari Sabat. Mereka tidak dapat menjelaskan mengapa mereka lebih memilih untuk memelihara hari Minggu. Tetapi, mereka memperingatkan saya untuk tidak bergabung dengan gereja Advent. "Kamu nantinya akan kehilangan posisi pelayanan di gereja kita jika kamu melakukannya," kata seseorang. "Kalau saya nantinya tetap dalam posisi pelayanan itu, saya hanya akan mengajarkan kebenaran seperti yang ditemukan dalam Alkitab," kata saya. "Saya akan mengkhotbahkan kabar Advent itu." Kerana meresahkan, para pemimpin gereja telah mengirim surat ke gereja Advent setempat menuliskan bahwa saya adalah anggota gereja mereka dan tidak akan menjadi seorang Advent. Walaupun demikian, saya terus belajar Alkitab dan akhirnya dibaptis oleh seorang pendeta Advent. Saat ini, saya telah menikah dengan pria yang mengajarkan tentang Sabat saat di tempat kerja. Hati saya dipenuhi dengan sukacita kerana 3 dari saudara laki-laki saya telah dibaptiskan. Ayah dan ibu saya sedang mengikuti pelajaran Alkitab dan saya mengimani bahawa mereka akan segera dibaptis. Mohon doakan mereka dan anggota keluarga saya yang lain untuk mencari hanya kehendak Tuhan seperti apa yang tertulis di dalam Alkitab. Sebahagian dari persembahan Sabat ke-13 Triwulan ini akan membantu mendirikan 4 projek di Angola, negara asal Kristina, yang terdiri dari sebuah sekolah Advent di Luanda, dekat tempat tinggalnya, sebuah gereja Advent dan sekolah dasar di kota Belize, sebuah pusat kaunseling dan kekerasan rumah tangga di kota Lombe, serta asrama pria di Universitas Advent, Angola. Terima kasih kerana telah merencanakan persembahan dengan murah hati. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Untuk ringkasan Cornerstone Remaja kita pada Sabat ini, yaitu pelajaran kita yang ke-9 yang bertajuk Aska yang Satu. Ayat inti kita diambil dari 2 Timotius 4 ayat 8 yang berbunyi, "Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikurniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya." Untuk flashlight kita diambil dari buku Kisah Para Rasul muka surat 492. Orang-orang Yunani dan orang-orang Roma sudah menjadi kebiasaan untuk mengizinkan seorang tertuduh menggunakan kesempatan untuk memakai seorang pengacara untuk bertindak atas namanya di hadapan sidang pengadilan. Dipaksa oleh perbedaan pendapat, kefasihan, atau oleh permohonan doa dan air mata. Pengacara seperti itu sering mendapat suatu keputusan yang membantu orang tahanan atau gagal dalam hal ini. Berhasil dalam memenangkan keputusan hebat itu bila Paulus dipanggil menghadap Nero. Tidak ada seorang pun yang berani untuk bertindak sebagai penasihat atau pengacaranya.
Di antara orang-orang Kristen di Roma, tidak seorang pun yang maju ke depan untuk berdiri di hadapannya pada saat-saat yang kritis. Tahukah Anda, sekali lagi Paulus mempunyai kesempatan untuk mengangkat janji di salib di hadapan orang banyak yang keheran-heranan. Sementara ia memandang orang banyak yang ada di hadapannya, orang-orang Yahudi, orang-orang Yunani, orang-orang Roma, dengan orang-orang asing dari banyak negeri. Jiwanya bergelora dengan kerinduan yang dalam untuk keselamatan mereka. Ia melupakan keadaan itu, tentang bahaya-bahaya yang mengelilingi dia, tentang nasib yang mengerikan yang rupanya sangat dekat. Ia melihat hanya Yesus pengantara memohon di hadapan Tuhan keperluan orang-orang berdosa. Lebih daripada kefasihan dan kuasa manusia, Paulus memberikan kebenaran Injil. Kisah Para Rasul muka surat 494 dan 495. Pada pandangan lain, yaitu buku Kisah Para Rasul muka surat 506, sesudah akal budi yang tak terhingga berkata, tidak akan ada pertanyaan yang diragu-ragukan untuk diselesaikan. Tidak akan ada kemungkinan yang diragu-ragukan baginya untuk diatur. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati. Shalom, kita berjumpa lagi dalam pelajaran Sekolah Sahabat, pelajaran yang ke-9 kuarter kedua tahun 2022. Kita bersama lagi dalam pelajaran kali ini yang berkisah tentang keluarga, di mana kita telah mempelajari tentang Abraham, Ishak, sekarang kita mempelajari tentang si Yakub sebagai penipu. Agak negatif bunyi tajuk ini, namun begitu inilah yang digambarkan dalam Alkitab tentang kehidupan Yakub ini. Mari kita lihat teks kita pada kali ini. Terdapat dalam Kejadian 27 ayat 36 yang menyatakan kata Esau, bukankah tempat namanya Yakub kerana ia telah 2 kali menipu aku. Hak kesulunganku telah dirampasnya dan sekarang dirampasnya pula berkat yang untukku. Lalu katanya, apakah Bapa tidak mempunyai berkat lain bagiku? Saudara, kalau kita baca teks ini, ia berkenaan dengan Esau yang merayu kepada Ishak. Tidakkah ada baki berkat yang harus diberikan kepada saya? Sebab semua yang telah diambil oleh adiknya yang bernama Yakub. Inilah keadaan yang menimpa keluarga Ishak, saudara-saudari. Kita tahu bagaimana pergumulan ini berlaku sejak bapanya Abraham. Dan sekarang ini menimpa anaknya dan keturunannya sendiri. Dalam Kejadian 17 ayat 19 mengatakan Allah dengan jelas menyatakan bahwa keturunan yang dijanjikan akan datang daripada Ishak. Antara anak Ishak itu ada 2, Esau dengan Yakub. Jadi kita melihat bagaimana peranan cerita ini membantu kita mengerti tentang arah tuju berkat Allah itu ke atas keturunan Abraham. Ishak memiliki 2 putra, kita ketahui dalam ceritanya, dari mana janji itu akan dipenuhi. Sama ada yang sulung atau yang bongsu. Kita ketahui Esau adalah yang tidak, Esau merupakan yang tertua. Merupakan seorang yang tidak menghargai hal-hal rohani. Ibrani 12 ayat 16 menyatakan, Yakub pula peka terhadap suara Tuhan. Namun Yakub tidak menggunakan kaedah yang tepat. Tujuan tidak membenarkan cara. Dan Yakub membayar upah daripada kelakuannya itu. Bermaksud ini saudara, kedua-duanya mempunyai kelemahan masing-masing. Yang tua Esau ini tidak menghargai bentuk-bentuk kehidupan rohani. Sebab ia nyatakan dalam Ibrani 12 ayat 16. Manakala Yakub, adiknya itu, mendengar suara Tuhan tetapi bertindak menggunakan akal pikirannya sendiri untuk mendapatkan sesuatu. Dan akhirnya dia terpaksa membalas kesan daripada tindakannya itu. Jadi minggu ini kita belajar tentang Yakub mencuri berkat. Kemudian kita melihat Tuhan memberkati Yakub, bagian pertama. Kemudian Yakub tertipu. Seterusnya Tuhan memberkati Yakub, bagian kedua.
Dan akhirnya Yakub menjadi berkat. Inilah yang Allah katakan, janjikan kepada Abraham, bangsamu akan diberkati. Maka kita lihat, Yakub mencuri berkat daripada ayahnya. Dalam Kejadian 25 ayat 32 menyatakan, sahut Esau, sebentar lagi aku akan mati. Apakah gunanya bagiku hak kesulungan itu? Di antara keperluan semasa yang diberikan ketika itu, Esau melihat makanan fisik lebih berharga daripada kelayakannya untuk mendapatkan berkat sebagai anak sulung. Dia merelakan, ingat, merelakan untuk mengorbankan hak sulungnya demi mendapatkan kepuasan fizikal ketika itu. Esau dan Yakub kita ketahui lahir pada hari yang sama tetapi mempunyai karakter yang berbeza. Esau adalah seorang pemburu yang aktif, mempunyai tubuh yang tegap, berbulu dan mempunyai ciri-ciri seorang pemburu yang mahir. Dan Yakub adalah seorang gembala yang tenang. Mungkin juga seperti Daud, seorang yang lembah lembut, yang punya hati yang sabar. Dan ini perbezaan di antara kedua putra Ishak ini. Satu yang mempunyai karakter yang keras, pendirian yang keras. Yang satu pendirian yang lembut, karakter yang lembut. Esau hanya peduli tentang perkara hari ini. Tetapi Yakub melampauinya, memikir lebih jauh lagi. Yakub merindukan hak sulungan dan berkatnya, yaitu menjadi perhubungan antara keturunan yang dijanjikan. Sebab mereka harus tahu bahwa yang diberkati oleh Bapa akan mendapat berkat seperti yang dijanjikan oleh Allah kepada Abraham. Dan hak kesulungan ini menjadi penting dalam suatu keluarga yang berdasarkan kepada kepercayaan tradisi turun-temurun. Bahwa yang mempunyai hak yang lebih besar di kalangan adik-beradik adalah yang menduduki yang dipanggil anak sulung. Dan tidak juga terkecuali kesnya tentang keluarga Ishak ini. Maka Yakub mempunyai kepastian untuk mendapat berkat itu. Dan Yakub memperoleh hak kesulungan ketika saudaranya Esau mengabaikannya. Dan Kejadian 25 ayat 29-34 menyatakan tentang cerita bagaimana Yakub mencuri hak sulung itu daripada Esau. Dan kita ketahui bahwa ketika Ishak ingin memberkati Esau, Yakub menipu ayahnya dan mendapatkan berkat dengan secara yang tidak adil. Maksudnya ayahnya mengatakan, pergilah berburu, saya ingin makan hasil buruanmu itu, daging itu. Maka ketika ketiadaan Esau untuk berburu, Yakub sedia memasak masakan yang paling lazat yang diingini oleh ayahnya Ishak. Kita melalui ceritanya dia mempersembahkannya kepada ayahnya dengan cuba menipu dengan cara untuk seperti abangnya sendiri, meletakkan bulu domba supaya apabila diraba oleh ayahnya dia seakan-akan seperti Esau yang berbadan bulu. Jadi inilah yang dilakukan oleh Yakub untuk mendapatkan hak sulung itu. Di akhir cerita ini kita tahu dia berjaya meyakinkan ayahnya yang tidak dapat melihat. Penglihatan ayahnya begitu teruk, tidak dapat melihat. Boleh dikatakan buta. Hanya dapat merasa menggunakan tangan. Dan akhirnya dia memberkati Yakub. Dan berkat hak sulung itu diberikan kepada Yakub. Jadi saudara, kita lihat peristiwa ini. Suatu langkah yang drastik daripada perhubungan adik-beradik ini. Kita ketahui yang pada mulanya Esau tidak mempedulikan tentang hak sulung itu. Dia merelakan hak sulung itu dibiarkan begitu saja, diberikan begitu saja semata-mata untuk memenuhi keperluannya. Manakala Yakub bekerja dan berusaha untuk mendapatkan apa yang telah sepatutnya menjadi miliknya. Kerana satu pertukaran telah berlaku di antara Yakub dengan Esau. Bagi kedua, kita melihat Tuhan memberkati Yakub bagian pertama. Kejadian 28 ayat 12 hingga 13 menyatakan, maka bermimpilah ia di bumi ada didirikan sebuah tangga
yang ujungnya sampai di langit, dan tampaklah malaikat-malaikat turun. Malaikat-malaikat Allah ini turun naik di tangga itu. Berdirilah Tuhan di sampingnya. Kita ketahui apabila Yakub berlari ataupun melarikan diri daripada Esau, karena abangnya itu terlalu marah, ingin membunuh adiknya karena mencuri hak sulungnya. Semasa dia melarikan diri, dia terlalu letih dan mengambil batu sebagai alas kepalanya. Dan di sanalah dia bermimpi satu anak tangga yang menuju ke langit. Dan dilihatnya malaikat-malaikat Allah turun naik dari tangga itu. Di samping Allah berdiri di sebelahnya. Setelah ditipu oleh Yakub, kita ketahui dalam cerita sebelumnya, Esau berjanji untuk membunuh adiknya ini setelah ayah mereka meninggal. Ini yang dilakukan. Inilah hasrat abang ini. Terlalu kuat dendam dan juga perasaan ingin membunuh adiknya yang menipu ini. Dengan syarat selepas ayahnya meninggal dunia. Dalam Kejadian 27 ayat 41. Rebeka mendorong suami Ishak untuk mengirimkan Yakub jauh-jauh untuk mencari istri di antara kerabat mereka. Jadi ada tujuan Rebeka lakukan itu demi menyelamatkan anaknya ini daripada dikasari atau dibunuh oleh anak yang tertua. Nah, pattern ini kita lihat berlaku semasa kejadian di mana Kain dengan Abel telah berselisih faham disebabkan persembahan. Dan perasaan itu masih wujud di antara Esau dengan Yakub. Ada permusuhan, ada perasaan ingin membalas kejahatan kepada yang telah mengkhianati ini. Kejahatan bagi yang mengkhianati ini. Tuhan telah memberkati Yakub dalam perjalanannya. Dia memperkenalkan dirinya di puncak suatu tangga yang besar yang mencapai syurga. Di sana kita lihat dalam Kejadian 28 ayat 11 hingga 15. Kejadian 11 ayat 4. Yakub telah mencoba untuk mendapatkan berkat itu sendiri. Tetapi hanya Tuhan yang dapat memberikannya dengan kasih kurnia. Kamu tidak dapat menipu Tuhan. Kamu tidak dapat menyamar untuk mendapatkan berkat dari Tuhan. Tuhan memberikannya dengan kasih kurnia. Bukannya usaha seperti yang dia lakukan ke atas bapanya Ishak. Okay? Yakub bereaksi terhadap berkat Tuhan dengan menjanjikan dua hal. Kerohanian dengan fizikal. Untuk menjadikan tempat itu di mana dia telah tertidur dan bermimpi sebagai rumah Tuhan. Dan mengembalikan persepuluhan dari segala sesuatu kepada Tuhan. Ini janji dia. Secara rohani dan fizik. Apa yang dijanjikan adalah untuk membangunkan tempat itu sebagai tempat untuk menyembah Tuhan. Dan di kemudiannya kita ketahui tempat itu dipanggil Bethel. Dan ada perbezaannya dengan Babel. Di mana Babel manusia mencipta untuk mencapai Tuhan. Tetapi tempat di mana Yakub tidur, Tuhan memperlihatkan satu tangga di mana malaikat Tuhan turun dari surga untuk mencapai manusia. Amat berbeza, saudara. Kita teruskan kepada Yakub tertipu. Lalu berkatalah Yakub pada Laban, apakah yang kau perbuat terhadap aku ini? Bukankah aku mendapat Rahel dan bekerja padamu? Mengapa engkau menipu aku? Kejadian 29-25. Yakub tertipu oleh bapa mertuanya sendiri. Kita tahu cerita ini bagaimana Rebeka meyakinkan Ishak untuk menghantar Yakub jauh ke tempat tertentu untuk mendapatkan istri, untuk mencari istri. Panjang ceritanya, saudara. Ada cerita untuk merisik, mencari perempuan. Jadi kita melihat perkara ini adalah suatu perkara yang bersangkut paut dengan perhubungan dalam keluarga. Apabila Yakub mendapatkan istrinya, yaitu Rachel, ada sesuatu yang terjadi. Nah, kita lihat perkara ini dari mulanya. Sebelum dia berjumpa dan jatuh cinta dengan Rachel, sebuah batu menandai saat Yakub meninggalkan negerinya dalam Kejadian 28:18, dan batu lain menandai saat ia tiba di tempat tujuannya. Dan melalui batu inilah dia menjumpai cintanya yang pertama. Melalui perbuatan inilah
dia menjumpai seorang perempuan bernama Rahel. Dan di sanalah bermulanya detik-detik cinta yang terputik dalam hati Yakub. Yakub cinta pada Rahel. Dalam Kejadian 29 ayat 18. Dia tidak punya apa-apa untuk diberikan kepada Laban sebagai hantaran. Jadi dia mengusulkan agar dia bekerja 7 tahun untuk menikahi putrinya. Maka ini cadangan Yakub. Saya tidak punya apa-apa diberikan kepada kamu. Sebenarnya Laban itu ada perkaitan saudara dengan Yakub. Dan yang mengatakan untuk mendapatkan putrimu, saya akan bekerja selama 7 tahun untuk membalas hantaran itu. Saya tidak punya apa-apa. Dan saya berjanji untuk kerja 7 tahun untuk mendapatkan putrimu. Kita ketahui bahwa Laban menipu menantunya itu dengan memberikan apa? Bukannya Leha, tapi Lea sebagai ganti Rahel. Namun Laban menipu menantunya Yakub dengan memberinya Lea menggantikan Rahel dalam Kejadian 29 ayat 20 hingga 23. Bagaimana perasaan kamu kalau kamu diberikan perempuan yang lain daripada perempuan yang kamu cintai? Tentunya menyakitkan hati. Namun ini yang terjadi dalam kehidupan Yakub yang tertipu oleh bapa mertuanya. Lain diminta, lain diberi. Lain dicintai, lain yang datang. Yang diberi itulah putri sulung kepada Laban. Keesokan paginya, Yakub menyadari bahwa dia telah ditipu. Dia telah menderita hukum Tylon. Kejadian 1 ayat 24 menyatakan, sekarang kita boleh memahami dosanya dan apa yang ayah dan saudaranya rasakan. Kita ketahui, sekarang dia boleh lebih memahami dosanya sendiri dan apa yang ayah dan saudaranya rasakan. Kita ketahui di sanalah dia sadar penipuan ini sebenarnya mendatangkan banyak keburukan dan kesan negatif. Seperti mana yang dia lakukan ke atas abangnya sendiri. Yang menyakitkan hati dia. Yang menyebabkan adanya dendam. Dan dia sendiri merasai apabila ditipu oleh bapa mertuanya sendiri. Dia inginkan Rahel, tetapi Lea yang diberikan. Dia mencintai Rahel, tapi perempuan yang tidak dicintai, Lea diberikan oleh Laban. Dan dia dapat merasai sakitnya dalam hati. Mendapat perempuan yang bukan dicintai dan ditipu. Bukannya sedikit waktu, saudara-saudari. 7 tahun dia berkorban demi mendapatkan perempuan yang dia cintai itu. Namun genap 7 tahun, perempuan yang lain diberikan oleh bapa mertuanya. Inilah penipu ditipu. Inilah kesannya yang berlaku dalam kehidupan Yakub. Dia sebelum ini suka menipu, sekarang ini dia merasai perit rasa tertipu. Nah, kita teruskan lagi bahwa Tuhan memberkati Yakub part 2. Ketika Tuhan melihat bahwa Lea tidak dicintai, dibukanyalah kandungannya. Tetapi Rahel mandul. Dan cerita ini bersangkut paut dengan keadaan datuknya Abraham dulu, di mana istri Abraham, Sarai, tidak dapat melahirkan anak. Namun Tuhan membuka rahim. Tuhan selalu ada mendengar doa. Dan kali ini dia melihat kesakitan dan penderitaan yang ditanggung oleh Lea. Salah satu cara untuk menyedapkan dan memberi damai kepada Lea adalah untuk membuka rahimnya, untuk membolehkan dia mengandung anak. Tapi di sini ayat mengatakan Rahel mandul. Dan Tuhan memberkati Yakub selama tahun-tahun berikutnya. Dia memiliki 11 putra. Benjamin yang ke-12 akan lahir kemudian. Kemudian apa yang berlaku, saudara? Nama anak-anaknya mencerminkan perasaan Lea dan Rahel. Terlepas dari perselisihan mereka, Tuhan memberkati mereka. Di sini kita boleh melihat bahwa Yakub sendiri melihat perselisihan antara Rahel dengan Lea. Persekitaan adik-beradik. Dia telah melihat bagaimana ini terjadi dalam kehidupan dia sendiri dengan abangnya Esau. Yakub menyadari kalau penipuan itu boleh memberikan impak yang
sebegitu rupa. Dia melihat persenjataan antara istrinya yang dua itu, Leah dengan Rahel, dan ia menyedarkan bagaimana persekitaannya dengan abangnya Esau. Jadi kita melihat Tuhan boleh membuka mata kita ke atas kesan dan melihat dengan sendirinya kesan daripada dosa yang kita lakukan. Kita melihat bagaimana anak Leah itu dinamakan Ruben, yang dikatakan melihat. Tuhan melihat kesesaran dia. Simeon mendengar, Tuhan melihat dan juga mendengar. Kita lihat Lewi dengan bermaksud lebih erat. Yuda bermaksud Leah semakin bersyukur. Iskar bermaksud upah. Leah tahu ini adalah upah dari Tuhan, dan Zebulun Tuhan tinggal dengan mereka. Dan kita lihat Dan daripada Rahel yang dicintai oleh Yakub, bermaksud keadilan. Kemudian Naftali bergulat. Dan inilah keadaannya. Saudara, kita melihat lagi apabila anaknya yang bernama Gad dan juga Asher dilahirkan. Kemudian Yusuf dan akhirnya Benjamin. Dan ini telah menunjukkan bahwa apa yang dijanjikan oleh Allah kepada Abraham sudah mulai kelihatan dimakbulkan. Kalau masa Abraham, dia hanya melihat Ishak seorang saja. Kemudian Ishak melihat 2 orang anaknya. Kemudian Yakub melihat 12 anaknya. Kita melihat Ruben, Simeon, Lewi, Yuda, Isakar, Zebulun, Dan, Naftali, Gad, Asher, Yusuf, dan akhirnya Benjamin. 12. Jadi saudara, Tuhan telah mulai membuka mata kepada kita semua. Apa yang dijanjikan dulu, sekarang kita boleh melihat ia mulai digenapi. Dan akhirnya Yakub menjadi berkat. Seperti yang Allah janjikan kepada Abraham. Kemana saja kamu pergi, kamu akan menjadi berkat. Kalau orang memberkati kamu, kamu akan memberkati kehidupan orang itu. Kalau orang memarahi kamu, menulahi kamu, maka mereka ini akan dibalas oleh Tuhan juga. Kemudian kita lihat dalam Kejadian 30:30. Menyatakan sebab harta milikmu tidak begitu banyak sebelum aku datang. Tetapi sekarang telah berkembang dengan sangat. Dan Tuhan telah memberkati engkau sejak aku berada di sini. Jadi, bilakah aku dapat bekerja untuk rumah tangga aku sendiri? Kita lihat bagaimana usaha kerja Yakub itu. Daripada 7 tahun diberikan Leah, kemudian dipaksa kerja lagi 7 tahun untuk mendapatkan Rahel, istri ataupun perempuan yang dicintainya. Ketika mengguling-guling batu pada waktu pertama dia menjumpai perempuan itu. 14 tahun dia telah bekerja dengan Laban, sehingga apa yang diusahakan oleh tangannya diberkati Tuhan dan berlipat kali ganda. Semua ternakan, semua yang diusahakan itu. Itu sebab ayat dalam Kejadian 30:30 menyatakan sudah terlalu banyak hasil kerjanya itu. Binatang begitu banyak, maka dia minta bahagiannya. Yakub menjadi berkat bagi Laban dan keluarganya selama 14 tahun itu. Tuhan memberkatinya walaupun Yakub ini mempunyai latar belakang yang tidak baik, menipu. Namun Tuhan telah berjanji untuk menyertai Yakub dan telah mendapat berkat daripada Ishak. Namun Yakub tidak mempunyai apa-apa. Sekarang dia harus mulai bekerja untuk dirinya sendiri dan keluarganya. Semua itu kepunyaan Laban. Yakub tidak mempunyai apa-apa. Sekarang dia harus bekerja sendiri. Laban mencoba menipu menantunya lagi, tetapi Tuhan tidak mengizinkannya. Dalam Kejadian 13 ayat 7. Dia cuba satu teknik yang berlainan untuk memastikan Yakub sentiasa bekerja dengan dia, dapat memberi hasil yang lumayan kepada dia. Namun Tuhan tidak mengizinkannya. Sebaliknya Tuhan menggunakan mimpi untuk memberitahu Yakub agar segera menggunakan pengetahuan itu untuk sedar akan tipu daya Laban. Dan inilah pengertian yang Allah berikan kepada Yakub. Supaya dia sedar, jangan tertipu lagi. Dan sudah tiba masanya untuk kamu dan keluargamu berangkat meninggalkan bapa mertuamu. Yakub tidak membantah, memberontak, atau mencoba mencari cara sendiri untuk menyelesaikan masalah itu apabila dia sedar bahwa
bapa mertuanya ingin menipu dia kembali lagi. Ingin sekali lagi menipu dia. Dia menunggu Tuhan. Pada kali ini kita sedar, Yakub tidak menggunakan taktik lama dia. Dia telah membuangkan taktik lama menipu itu untuk membalas penipuan bapa mertuanya. Tetapi sekarang ini dia menunggu Tuhan. Dia meninggalkan rumah Laban ke Kanaan hanya ketika Tuhan menyuruhnya melakukannya. Sama juga dengan kesnya Noah. Apabila kita sedar bahwa cerita sebelum ini, Noah tidak terus keluar dari baterainya. Dia menunggu arahan Tuhan sehingga Tuhan mengizinkan dia keluar. Barulah dia melangkah keluar dari bahtera itu. Begitu juga dengan Yakub. Sekarang ini dia telah berubah daripada orang yang hanya menggunakan pikiran dan daya usaha sendiri untuk mencapai sesuatu tujuan. Sekarang ini dia menunggu Tuhan yang bertindak dahulu, dia akan mengikutinya. Kita lihat perbezaan ini, saudari. Di mana kehidupan adik-beradik ini. Dalam cerita Abraham ini terlalu banyak naik turunnya dari segi hubungan keluarga. Kemudian kita kepada Ishak. Kemudian kita pergi Yakub pada kali ini. Seorang digelar penipu. Karena dia menipu mendapat hak sulungnya, dia menipu untuk mendapatkan berkat yang dijanjikan itu. Kemudian dia sendiri merasa bagaimana peritnya tertipu apabila dia sendiri ditipu oleh bapa mertuanya. Biarlah kita mempelajari pelajaran ini. Kehidupan Abraham, Ishak dan Yakub tidak sempurna. Konflik keluarga di sana, perselisihan berlaku di sana. Namun ia memberi pengajaran kepada kita. Tidak ada sesuatu yang baru dalam keluarga kita sendiri. Jikalau ada pun perhubungan kita dengan keluarga, adik-beradik kita, berselisih faham, itu telah berlaku lama di Alkitab. Namun harus kita sedar, apapun tindakan kita, apapun yang kita rancangkan untuk adik-beradik kita dalam hubungan kita, biarlah kita menunggu Tuhan untuk menuntun kita, supaya hubungan itu dapat dijernihkan kembali. Seperti halnya Esau dengan Yakub. Esau tidak jadi membunuh Yakub. Karena roh Tuhan bersama dengan dua-duanya untuk mengasihi kembali. Biarlah Tuhan memberkati kita. Dan pelajaran Tuhan Sabat ini menceritakan bagaimana Tuhan bertindak dalam setiap siri kehidupan mereka ini. Yang memberikan berkat yang telah dijanjikan kepada Abraham, kepada keturunannya. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Haleluya. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khotbah yang akan disampaikan oleh Encik Sim Nueng, saya akan pimpin kita dalam doa persembahan dan perpuluhan. Mari kita tundukkan kepala dan saya akan pimpin dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang bertakhta di kerajaan syurga, kami mengucap syukur kepada Engkau atas berkat yang telah Engkau berikan kepada kami dan atas hari Sabat-Mu yang memberikan kami lebih banyak berkat juga Tuhan. Terima kasih juga kerana Engkau berserta dengan kami dan dengan anggota lain juga Tuhan. Kami berdoa agar persembahan dan persepuluhan yang telah dibagikan ini boleh menjadi berkat kepada orang lain, boleh membangunkan nama-Mu, biar ramai lagi orang di luar sana mengenal Engkau ya Tuhan. Berkati juga yang memberi Tuhan, agar mereka juga bisa mengongsikan kasih Engkau kepada orang lain juga Tuhan. Terima kasih kerana telah mendengar dan menjawab doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Selamat Hari Sabat. Kita bersyukur kepada Tuhan Allah atas kesempatan untuk berbakti kepadanya pada hari Sabat ini. Mari kita mulakan pelajaran kita dengan ayat renungan dari 1 Petrus 1 ayat 13. Oleh yang demikian, bersedialah dengan akal budimu, berjaga-jaga dan sandarkanlah harapan kepada kasih kurnia yang akan kamu terima apabila Yesus Kristus menyatakan dirinya kelak. Alkitab
versi Borneo. Ayat ini memberitahu peranan akal budi, pemikiran dalam kesediaan menerima Yesus dalam kehidupan kita. Tajuk pelajaran kita hari ini ialah amalan harian ke arah kesejahteraan minda. Situation Report and Recommendations bertarikh Mei 2022 bertajuk A National Emergency, Our Children's Learning Loss, a Post-COVID-19 School Recovery in Malaysia, menggariskan 12 prescriptions, key principles for recovery, dan antaranya ialah yang ke-10 yang mengatakan be aware of and address the mental health needs of students, atau sedar dan bertindak terhadap keperluan kesihatan mental pelajar. Dari pandangan saya, badan kerajaan dan badan bukan kerajaan serta orang ramai sedar wujudnya masalah kesihatan mental di kalangan penduduk termasuk pelajar sekolah. Mereka juga mencari cara untuk menyembuh penyakit mental. Apakah masalah mental yang dihadapi oleh ramai orang hari ini? Menurut the World Health Organization, WHO, 1 dari 4 orang individu menderita isu mental seperti kebimbangan dan kemurungan, anxiety and depression. Kebanyakan masalah kesihatan mental yang dihidapi oleh remaja dipengaruhi oleh faktor sosial seperti buli, tingkah laku berisiko, penyalahgunaan bahan, rasa rendah diri, harapan tinggi, kebimbangan dan kemurungan, menurut Menteri Kesihatan Malaysia. Apakah kebimbangan? Kebimbangan biasa memang dihadapi oleh semua kita. Tetapi jika kebimbangan itu mengganggu dengan teruk perjalanan hidupan harian kita, maka ia menjadi masalah kebimbangan yang perlu dirawat. Contoh kebimbangan ialah gangguan kecemasan umum, serangan panik, fobia, post-traumatic stress disorder atau gangguan stres pasca trauma, was-was atau gangguan obsesif kompulsif OCD. Kemurungan atau depression pula ialah kombinasi 5 dari 9 gejala yang dialami kebanyakan hari dalam masa 2 minggu, seperti kesedihan atau kekosongan, hilang minat, perubahan dalam berat badan, mudah tersinggung, gangguan tidur, kurang tumpuan, rasa tidak berguna, banyak berfikir tentang kematian, dan lelah atau tidak bermaya. Namun, seseorang yang mengalami masalah mental seperti kebimbangan dan kemurungan boleh dirawat dan bebas dari gangguan ini. Dia boleh sembuh dan menjalankan kehidupan normal seperti orang lain. Oleh itu, marilah kita belajar amalan-amalan harian ke arah kesejahteraan minda kita. Pertama, minda kita ialah otak kita, terutama otak depan atau frontal lobe brain. Menurut kajian sains, otak depan merupakan tempat kedudukan kerohanian, moral dan kuasa bertindak manusia. Jika otak depan dikompromi, kesannya adalah prinsip moral merosot, hilang cinta pada keluarga,
tidak berpandangan jauh, kemerosotan daya berfikir abstrak, kefahaman menurun, tidak berempati dan tidak dapat kawal diri sendiri. Tetapi bila otak depan berfungsi secara optimal, iaitu dalam keadaan terbaik, maka akan wujud kreativiti, keaslian, penyesuaian diri dan menyumbang secara positif kepada kehidupan orang lain. Kedua ialah minat. Kita rasa senang dan gembira bersama seseorang yang minat dengan semua sesuatu. Jika sifat ingin tahu boleh ditanam, tidak perlu mencari pengalaman yang menarik. Seorang itu pasti milikinya. Wujud juga pemikiran kritis dan rasional, suka belajar, kebijaksanaan, menyayangi ataupun empati, dan kepintaran sosial. Saudara, banyak benda boleh merosakkan otak depan kita. Contoh adalah penyalahgunaan bahan dan ubat-ubatan yang walaupun diberi oleh doktor. Alkohol, nikotin, kafein. Malah Ellen White mengatakan penggunaan kafein menyebabkan seorang suka bergosip atau lidah menjadi celupar. Apakah yang diperlukan oleh otak depan kita? Karbohidrat digunakan secara eksklusif oleh otak untuk berfungsi secara optimal. Karbohidrat terbaik adalah dari sayur-sayuran, buah-buahan, kekacang dan bijirin. Kurangkan gula sebab ia akan merosakkan otak depan kanak-kanak sekolah. Kedua, senaman fizikal. Senaman membawa lebih banyak oksigen ke otak untuk membawa bekalan darah yang bersih dan segar. Senaman juga baik untuk kesihatan seluruh badan. Pada hari ini, otak kita telah ditawan. Gadget kelas digital, iaitu digital classroom tools seperti komputer, tablet, telefon pintar menawarkan peluang menarik untuk mendalami pembelajaran secara kreatif, kolaboratif dan berhubung terus. Tetapi gadget-gadget itu sendiri boleh menjadi gangguan kepada pelajar. Ibu bapa mengatakan adalah suatu cabaran bagi pelajar untuk menyiapkan tugasan secara online. Jika pelajar tidak belajar bagaimana untuk memberi tumpuan ataupun konsentrate dan menutup gangguan ataupun distractions, kajian menunjukkan mereka akan lebih sukar untuk berjaya dalam hampir semua bidang. Jika dibanding dengan zaman dahulu, mesej sebenar ialah kerana tumpuan kita telah ditawan, hari ini kita lebih banyak perkara yang mengganggu tumpuan kita. Oleh itu, kita perlu memupuk kemahiran memberi tumpuan atau fokus. Jika pelajar tidak bina litar saraf, neural circuitry, yang diperlukan oleh tumpuan berfokus, mereka akan hadapi masalah untuk mengawal emosi dan menjadi seorang yang berempati. Kunci kepada kejayaan pelajar. Litar perhatian ataupun attentional circuit perlu penumpuan ataupun concentrations untuk membaca teks, memahami dan mendengar apa yang cikgu ucapkan. Untuk membina model minda yang membentuk seorang yang terpelajar.
Sabat digital. Menurut Daniel Coleman, dalam bukunya Focus, The Hidden Driver of Excellence, mengatakan satu kunci kejayaan ialah sabat digital. Setiap hari, iaitu masa di mana kanak-kanak tidak diganggu oleh gadget-gadget seperti handphone, komputer game, video game, mereka fokus pada bahan pelajaran mereka. Kitaran tidur dan jaga. Tidur sebelum tengah malam, iaitu kira pukul 9 malam, lebih bermanfaat daripada tidur selepas 12 tengah malam. Ini adalah kerana hormon melatonin paling banyak pada pukul 2 pagi dan berkurangan sampai matahari terbit. Lebih banyak masa skrin, kuranglah masa tidur. Ini pernah berlaku pada diri saya. Saya rasa belum mahu tidur. Saya menonton YouTube tentang cara-cara merawat masalah mental. Tetapi mengetahui caranya dan saya masih menonton YouTube itu membuatkan saya sukar tidur. Dan bila saya tertidur, bila masa untuk bangun tiba, saya rasa masih mengantuk dan mahu terus tidur. Saya rasa tidak selesa sepanjang hari kerana kurang tidur. Mendengar dan menyanyikan lagu-lagu himnal sangat sesuai untuk merawat minda kita supaya menjadi sejahtera. Ini kerana lagu-lagu sebegini mengajak kita untuk menghormati Tuhan serta mengangkat jiwa kita kepada surga. Seperti dalam buku Filipi 4 ayat 8 dan 9. Akhirnya saudara-saudaraku, hendaklah kamu menumpukan fikiran hanya kepada perkara-perkara yang baik dan yang patut dipuji, iaitu perkara yang benar, yang mulia, yang adil, yang murni, yang elok dan yang terhormat. Allah yang mengaruniai kita kesejahteraan akan menyertai kamu. Pelihara keselamatan otak depan kita. Pastikan otak depan kita tidak dicederakan dengan bahan atau benda fizikal. Selain itu, beri nutrisi yang baik untuk minda. Cukup pendedahan kepada cahaya matahari, latih otak kita, kawal apa yang masuk otak dan perbetulkan pemikiran yang salah serta kawal atau cegah penyakit yang boleh merosakkannya. Alkitab mengatakan satu cara untuk kekal dan meningkatkan kekuatan otak kita ialah dengan menganalisa firman Tuhan. Dalam Kisah 17 ayat 11 memberitahu, orang di Tesalonika lebih mulia kerana mereka menyelidiki Alkitab setiap hari. Di dalam buku Roma ayat 1 dan 2 menyeru supaya kita tidak menjadi serupa dengan duniawi, tetapi perlu berubah dari segi pemikiran supaya kita mengetahui apa yang baik dan berkenan di mata Tuhan. Inilah beberapa ayat Alkitab yang menekankan kepentingan mental sejahtera, sebab ia merupakan saluran yang digunakan untuk menyembah Tuhan. Doa saya ialah supaya pelajaran ini bermanfaat untuk semua. Kita menyembah Tuhan dari pemikiran yang percaya, yang mendorong kita untuk datang menyembah Tuhan dengan penuh keimanan dan ketekunan. Ingat, there is no health without mental health. Sekian, terima kasih.
selalu pun disegarkan, dalam kasih-Nya ku pinta. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang bersemayam di kerajaan syurga, kami mengucap syukur terima kasih kerana memberi minda kepada kami, pemikiran kepada kami, dan Tuhan juga telah memberitahu bagaimana cara kami mengekalkannya supaya sejahtera menurut firman-Mu dan amalan-amalan yang baik yang telah kami belajar tadi. Kami berdoa supaya Tuhan membantu kami untuk menjaga apa yang kami fikirkan dan dapat rasakan supaya tindakan kami memberi kemuliaan kepada Tuhan. Berkati kami sepanjang Sabat ini dan juga pada minggu yang akan datang dalam pekerjaan kami, dalam aktiviti harian kami, supaya kami dilindungi dan sentiasa ingat bahawa Tuhanlah yang sentiasa pelihara dan memberkati kami semua. Ampuni kesalahan dan dosa kami. Terima kasih kerana mendengar dan menjawab doa kami pada hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini, dan semoga kita bertemu lagi pada hari Sabat yang seterusnya. Selamat hari Sabat, Tuhan memberkati kita semua.